Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Tairemsa mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya koumor hédmot goródde báiyain ókkol. Allah tabaraka wa taala onoráre daiman hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Zetin foijjonto rait no fai, hók no fai, etin din foijjonto mehénnot goríbolla toufik douk. Ó báiyain, añí onorá fura koumore ekkána icára gorí diyó ki buli hoilé, zedún torika ókkol onorá dehór dahár, beggún batel. Yiánor gom gorí kéyal goríba. Aziya añára dec sára, koumiyot sára kiyólla óiyi? Añáráre Mok Bormáye dec sára, koumiyot sára banai no faittó. Kiyólla faijjé? Añáráttu imanor komzur óiye dé tolla. Imanor komzur gorí felaiyé dé tolla. Te goijjé dé hone? Yiánor uore añáráttu demak diya foribo. Aziya 75 bosór foijjonto ya. 75 bosór foijjonto Ruáingga koumore gulam banaiyóre Ruáinggar elómdar zindigi hoór, híino gulam boniyóre Ruáingga koumore besi besiyóre háibolla uggúa torika banail dé, torika híba aziya báñgi faijjé diya. Etoddin añáráre dhor lagai dhor lagai dúa didi dúa didi, e Ruáingga dalal tabbe ókkole añáráre zedún mujahidin ókkol uththíl iín toba goijjé. Imandarir sáte hoóidde. Onorá aziya zettór mazé mozbut óiyo, hítara añáráre ducmoni gorédde. Añáráre, taráre añáráre ducmoni kiyólla? Ducmon kiyólla boinní? Ezone ezone mare, dóre, ongore, engore kiyólla boinní de? Tará nafak hádde híinore, nafak ókkolore fak goríbolla zettór sair, tará añárar ducmon boni giyói. Hé hotalla, tará zodi dec sáadde manúic zodi óito, hók sáadde manúic zodi óito, Allar hókum zodi solto, taráre muhábbot no goittó koume. Zedún beiman boni giyói Ruáinggar namor mazé, híinottú ekkán sáf sáf hókkor awaz neledde asé né? Honódin no nelibo. Añí aijja raite córidde hoóiddiya. Kiyólla? Allar mazé tará nurani demak ziyán niki asé logi giyói. Goru moicór demak asé de. Háde, dú háde de, e demak yían asé de. Ricwot háde, demak yían asé de. Ar zedún niki baár muluk óti, decór bútore óti, ze oinno oinno zagar mazé óti, zedún niki opozit goré, hín to onorá za sokkáre sosai, hín ricwot háiyore zonom diyé de hín maincór fuain. Manúic hín Ruáingga no. Onorá Ruáingga hoódde Ruáingga no hín. Morer, marer, ong gorer, eng gorer, ikká gorer, ikká gorer. Hín bout óibo. Kessú bálaye moribo, kessú buraye moribo. Kiyólla Allaye sáf goríbolla, sáf goríbolla buli óro dec sára banai felaiyé de. Tuáñrattú dec ola bonibolla, koum bonibolla, insán bonibolla, mumen bonibolla zodi mone hoódde óile Ruáinggar listir mazé golo bái. Onoráre Ruáingga hoó no za. Mari féler, dóri féler, dar goi, ong gorer, eng gorer, ín bout dile óibo. Ki añára aijjó koum no óibo ni? Ende Ruáinggar feçor bútottu óiye de. Añára koum no óibo ni? Gulamiyot lagiyó añárattún. Zin azadilla, zine niki ham gorer, e hínottú iman boiccé diya. Iman dasi tarattún mozbut óiye de. Hétolla iman ola maincór bútore, mumin ókkolor bútore, e Ruáingar bútore, Ruáingar gurufór mazé zodi golot dóile, Ruáingar serangor mazé uçó. Zodi no uçó dóile, one Ruáinga no. Koum no. Musolman no tuáñra. Aijja dúha di di 75 bosór foijjonto Ruáinga koumore bisi bisi háiyo. Fatir nam di, elomor nam di, folanar nam di, dosorar nam di. Iín félai diyó goi torika. Allar waste iín félai diyó goi. Koum zodi bonot dóile, Ruáinga zodi bonot dóile, Ruáingar listir mazé golo uwai. Eddin hoi fariba, añí Ruáingar listir mazé así. Iín gairot gorí onorare hoiddé. Ziín imandar ola asó, ítarare hoiddé. Ar dusra nombor mazé, onorare Bangladecor mazé hoilam, onora alemor namor mazé ziín niki waz nosiyot gorór. 8 bosór waz nosiyot hondilla goijjíla, yá hondilla waz gorór. Tuáñra waz goródde, waz loi no, waz goródde, ende goródde no, thiañ loi goródde. Lebu zilla goródde no. Waz gorí ki faida óibo? Bútore beiman óile, kafer mucrikore waz gorí ki gorí fariba? Maincóre imani hotá ókkol hoó na. Haram ki cis, halal ki cis, yián cíko na. Añí nize miçá hái, ar zone miçá no háito mana goille, ín onne fura din bór waz goró na ki uore? Hé hotalla báiyain, Bangladecor mazé hás gorí, Bangladec hoó de íba añárar hókumot ódde de, musolmanor hókumot. Onoráttu ehón no buzódde onora. Yián musolmanor hókumot. Musolmane ham gorí za foribó. Tuáñra yar agottú 8 bosór kiyólla awaz no do? Mogore mari loiyum, Bangladecore mari loiyum, giya turu Bormar hókumotore mari loiyum. Ín zin awaz don, thiañr awaz dódde na. Imani awaz no to, imani awaz India no to. Tuáñra awaz ín donor duara, ya awaz ókkol ki nille? Hínor notija ki nille? Kafer mucrik ókkole ki hoór? Indiaye ki hoór? Ín báfa foribó. Tuáñra de no goríba, tuáñrar modot añárattu no lager. Ruáingattú añárattu tuáñrar modot no lager. Bíkari ókkol ziín niki alemor namor mazé bíkari ókkol thiañ loi loiyóre awaz dór. Tuáñrar beiman ókkolor awaz no lager añárattu. Ziín imandar ókkol asé, híine bútottu bútottu ham goríbo. Tuáñra awaz donor duara aijja tará ki hoór? Añí hoilam de no yar age. Tuáñra Ruáingalla buli óro awaz noiddo, 8 bosór no do, yíayo noiddo. Ziín goittó mone hoór, híin dilor sáte goró. Awaz diyóre tuáñra añáráre, añárálla buli óro endilla óiye, endilla óiye, híin amottá cékwa no gorí no fare fán. Gorí no fare fán, híin hoiyé de no né. Hétolla báiyain, añárálla buli óre Allah asé. Añára honó kiyór muhtaj no. Allar muhtaj. Allaye beggún gorí fare. E hotalla báiyain, ki goijjó bui? Allar waste Ruáingga koumore zulumor mazé no felaiyó. Bormar hókumote óngorer, éngorer, Mog marer, to mani bekkún, bekkún bokwas hotá. Ítara deci diyo, gáñthi diyóre, Mogor fucak findiyóre, militari óti, Nepalottú óti, Bangladecor óti, Sri Lankar óti, Indiyar óti, Mog zedún asé beggún loi, ziba Ruáingar jomaat asé, Ruáingar ziba niki Arkan Ruáinga Salvation Army asé, ibare hótom goríbolla buli óro tará uggwá sistem banai diyé. Héçe bútore ítarattú átiyar nái, matiyar nái, ziín niki awaz neelail munafek ókkole, híinor duara Allah faida óiye. Átiyar kiyólla diyé de? Añárar decór mazé uá bogar hol bóut dikkáne. Bogar hol bóut de mas de diba honó bogai hái fare né? Bogar dóri fele de. Tará siyasot goijjíl de, Ruáingga koumoré átiyar di tará mukabela gorí, tará ziín asé, ziín hókolla, decólla, imandar ókkol ziín asé, iín añára aijja sairgán fañsgán decór maincé taráre fúrai felaiyum. Hé nozor loiyóre tuáñrare añáráre modot goijjíl de. Te alhamdulillah, e Ruáinggar demak, imandar ókkolor demak, híanoré honódin hótom gorí nofaribá. Ruáinggar demak age zaibó, tuáñrar demak age nozaibó. Ruáinggar hók, Ruáinggar rait, Ruáinggar nize baze loibó de. Entezar goró Ruáingga koum. Zibá Ruáingga boliba, íba Ruáingga listí magolo bái. Ze honó zagar mazé Ruáingga listí goré, héçe golo bái. Allah ye beggúnore hedayot douk. Onora honó kisimor perecani no óiba. Honó kisimor perecani no óiba. Allah incállah, ar korib thaimor mazé añárar hók, añárar rait loiyóre decór mazé incállah añára góli fariyum. Zendilla aiccí, 15 dinor mazé, 20 dinor mazé, héndilla góliyum buli. Añára nizor zominor mazé nizor biçar mazé gór bañdiyum buli. Añára repatriation gorá foribó. Añára bidecór manúic no. Hé hotálla báiyain, mumin bono, muttaki bono, imandar bono, muhájir bono. Moilleyó cóhid ói mori faro fán, héndilla torika bano. Iín beggún golot. Fartir nam diyóre dúha di di koumore besódde, iín besakini yó hótom gorí félo. Sirif Arkan Rohingya Salvation Army, íbattú 50 guruf asé. Íba magoliyóre dine dine decólla, hókolla ham gorór, híyar bútore góliyóre ham gorór. Onorare añára matár tak maniyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.